Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех усӑ курма пултартӑр. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа 12 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ хывнӑ. Юратупа курайманлӑх тытӑҫӑвӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Фитнес-аэробика енӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче Раҫҫейри 800 ытла спортсмен тупӑшрӗ. Республикӑри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессинче йывӑрлӑхсем ҫук. Ку енӗпе палӑртнӑ программӑсем туллин пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, тесе пӗтӗмлетрӗҫ паян Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев республикӑра ӗҫсӗррисен йышӗ чакса пынине пӗлтерчӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пыракан ҫынсенчен чылайӑшӗн ыйтӑвне туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал пурӗ 70 000 ытла ҫын пулӑшу ыйтма пынӑ. Вӗсенчен ҫуррине ытла ӗҫ тупса панӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх ӗҫлекен 10 регион йышӗнче шутланать. Сусӑрсене ӗҫлӗ тӑвассипе те республикӑри лару-тӑру лайӑх. 625 ҫын тивӗҫлӗ ӗҫ вырӑнӗ тупма пултарнӑ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем ҫынсене харпӑр хӑй усламӗ йӗркелеме те пулӑшаҫҫӗ. Предприяти хупӑннипе е урӑх сӑлтавпа ӗҫсӗр тӑрса юлнисене те яланах тимлӗх уйӑраҫҫӗ кунта. Кашни тӑватӑ ҫынран виҫҫӗшне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Пӗтӗмпе вара паян кун тӗлне республикӑра 20 000 ӗҫ вырӑнӗ пур, палӑртать Сергей Дмитриев. Паянхи канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – сутлӑхри эмел хакӗ. Имҫам таврашӗ халӗ темиҫе ҫул каяллахи пек хӑвӑрт хакланмасть. Ҫакна уйӑхсерен аптекӑри 6000 тӗрлӗ эмеле тӗрӗслесе тӑни те ҫирӗплетет. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин сывлӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлисен хакне малашне те куҫран вӗҫертме юраманнине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне вӗсем 8 ҫул кӗтнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи юнашар вырнаҫнӑ 3 ялта пурӑнакансем те тинех ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курма тытӑнӗҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килнӗ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне чӑн малтанах куракансенчен пӗри Туҫи ялӗнче пурӑнакан Владимир Вечеркин. Сумлӑ ватӑ паян пӗчченех пурӑнать. Тепӗр 2 уйӑхран хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Текех пӳрт мӗнле ӑшӑтмалла-ши тесе пуҫ ватмӑпӑр тет вӑл. Арӑм ман мӗнле ӗҫленӗ те, зал клубӑн усене пӗрер машин вӑт паратчӗҫ кашни сезонта ӗҫленӗ чухне. Ну, кайран та паратчӗҫ пуль, 22 ҫул каялла вилнӗ ман. Кӑмака пулнӑ ҫак вырӑнта, ҫакӑ. Кӑмака вырӑнне катертӗм, чтобы свободнӑрах пултӑр. Вот еще. Питӗ лайӑх теперь, ладно, пӗртек пулӑшрӗҫ мӗнсем, правительство. Туҫи ялӗнче пӗтӗмпе те 40 ҫурт кӑна, вӗсенчен чылайӑшӗ пушӑ. Ҫут ҫанталӑк газӗ ҫул ҫук тӑрӑхсенче, паллах, ҫамрӑксем юласшӑн мар. Эпӗ 99-мӗш ҫултанпа пурӑна пуҫланӑ, пӳрт илнӗ эпир кунта, упӑшка ман ку ялсемех. 30 ҫул качча килнӗ. Мӗнле пурӑннӑ? Вутпа, вутӑпа нушаланса пурӑннӑ. Вутӑпа, вутӑ илнӗ укҫалла. Ҫырмасенчен пуҫтарнӑ, вут хутса пурӑннӑ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫе вырӑнтан тапратма май килнӗ. Кунта пурӑнакансем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Туҫи ял старости ҫеҫ хӑй кӗсйинчен 140 000 тенкӗ кӑларса хунӑ. Халӑх ку газа кӗртме проектне хӑй укҫипе тунӑ. 7 киле кӗртмелле ку ялта ҫак ҫывӑх вӑхӑтра. Халӑх, конечно, питӗ савӑнать. Вутӑ хутмалла мар пулать вӗсен. Малалла. 2018-мӗш ҫулта ҫак программӑпа Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Канаш районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Вӑрмар районӗнче шыв пӑрӑхӗсем хурасси, газ пӑрӑхӗсене хурасси малалла пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен, федераци бюджетӗнчен пурӗ 36 миллион ытларах пӑхса хӑварнӑ. Ҫапла кӑҫал ҫеҫ республикӑра 6 ҫухрӑм шыв тата 12 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ хума май килнӗ. Пӗтӗмпех ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе. Тивӗҫӗ йӗркелӗхпе саккунлӑха, ҫынсен прависене, лӑпкӑ пурнӑҫа сыхласси. Иртнӗ канмалли кунсенче шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем професси кунне паллӑ турӗҫ. Хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансемпе ветерансене оперӑпа балет театрӗнче саламларӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисен ӗҫне лӑпкӑ тесе калаймӑн. Вӗсем ҫӗршыври, республикӑри, ҫавӑн пекех районсенчи лару-тӑрӑва тивӗҫлӗ шайра тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене канлӗн ӗҫлеме тата пурӑнма майсем туса параҫҫӗ. Канмалли кунсенче те вӗсем хӗсметре яланах пулӑшу кӳме, тӗрӗслӗхе тӑрӑ шыв ҫине кӑларма хатӗр. Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин малашне тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват сунчӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне хӑтлӑх кӗртмелле те хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме манмалла мар. Сӑмах хуҫасӑр юлнӑ йытӑсем пирки. Чир-чӗр саракан, тӑнӑҫлӑха хавшатакан чӗрчунсемпе епле кӗрешмелле? Ҫакӑншӑн яваплӑ ҫынсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар урамӗсенче ҫӳрерӗ. Кил-ҫурт хуралҫи пулма тивӗҫ йытӑсем ҫынсем пекех. Ӗҫсӗр тӑрса юлсан хаярланса сахал мар сиен кӳреҫҫӗ. Сӑнчӑртан вӗҫерӗннӗ чӗрчунсем ҫул-йӗр ҫинче пӑтӑрмах, кил-ҫурт таврашӗнче уксах хӑварма пултараҫҫӗ ҫынсене. Ҫавӑнпа та ӳкессине пӗлсе тӑрсан тӳшек сарса хуни аван. Кӑҫал Шупашкар хулинче 200 яхӑн йытӑсем тытнӑ, ҫынсӑр, хуҫасӑр йытӑсем. Ҫав шутӗнче тӑватӑ йытӑ ҫынсене ҫыртнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлашсан ку кӑтарту пӗчӗкленнӗ. Тытнӑ йытӑсем пирӗн пӑхатпӑр вӗсене, сывлӑх сӗнмелле клинический осмотр тӑватпӑр ӗнтӗ. Каран 10 кунлӑх лартатпӑр карантина. Икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ питомникра паянхи куна 200 ытла йытӑ шутланса тӑрать. Пурне те Шупашкар урамӗсенчен пуҫтарнӑ. Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗн 204-мӗш хушӑвӗ тухнӑранпа хуҫасене кирлӗ пулман, анчах сывлама пӑрахман йытӑсене шанчӑклӑрах алла пама пикеннӗ. Шӑнкӑравсем килӗҫ, ҫырусем килӗҫ. Ҫав ҫыру тӑрӑх сразу заказ наряд паратпӑр та подряднӑй организацине паратпӑр. Ҫав подряднӑй организаци вара хулана тухса ҫав йытӑсене шыраса тытса пункт передержкине вырнаҫтарать. Вӑхӑтлӑх йышӑнакан кӗтесре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 444 йытӑ кун кунланӑ. Талӑкне икӗ хут ҫитереҫҫӗ, сывлӑха сиплесе тимлесе тӑраҫҫӗ. Анчах хӑнара лайӑх та, килте тата лайӑхрах. Чир-чӗртен сипленӗ йытӑсене эпир уйӑхне икӗ хут курава тӑрататпӑр. Тӗслӗхрен, регионсен суту-илӳ центрне. Ҫапла вӗсем хӑйсене валли ҫӗнӗ вырӑн, ҫӗнӗ хуҫа тупаҫҫӗ. Халиччен эпир 200 ытла йытӑ вырнаҫтартӑмӑр ӗнтӗ. Унччен вӗсене тытма, сиплеме, пурӑнтарма, каякан тӑкаксене саплаштармалӑх хула тата республика хыснинчен 3 миллиона яхӑн пин тенкӗ уйӑрнӑ. 400 йытӑ пуҫне тивекен укҫа шутласа хисеплесен нумаях та мар пек. Анчах этем ячӗпе ҫӳрекенсем яваплӑрах пулсан ку нухратпа пархатарлӑрах ӗҫсем тума май килетчӗ мар-ши? Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкарти Республика лапамӗнче капӑр чӑрӑш лартмалла. Ҫулталӑкӑн юлашки уйӑхӗн ҫурринче вара тӗп хулана пӗтӗмпех уяв сӗтеме кӗртмелле. Ҫакна палӑртрӗҫ паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Унта хускатнӑ ытти ыйтупа манӑн ӗҫтешсем паллаштарӗҫ. Шупашкарти Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче ӑсталӑх пухакансенчен нумайӑшӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин йышне кӗнӗ. Час-час ҫитӗнӳпе савӑнтараҫҫӗ. Хальхинче йывӑр атлетикӑпа туслисем палӑрчӗҫ. 23 ҫул тултарманнисен йышӗнче Европа первенствинче 40 ҫӗршыври 500 спортсмен тупӑшнӑ. Чи лайӑххисен шутне кӗрессишӗн Польшӑра пирӗн ентешсем Ирина Баймулкина, Яна Мохина, Александра Козлова та штанга йӑтнӑ. Призлӑ вырӑнсене йышӑннӑ ҫамрӑксене тунтикунсерен иртекен хула планеркинче саламларӗҫ. Йывӑр атлетсен тренерне Геннадий Иванова хула ертӳлӗхӗ тав ҫырӑвӗ парса чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ самант кунпа вӗҫленмерӗ. Ертӳҫӗсем Валерий Львова та халӑх умне тухма ыйтрӗҫ. СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ, СССР тата тӗнче чемпионӗ пулнӑ боксер кӑкӑрӗ ҫине хула умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медаль ҫакрӗҫ. Паянхи ларура яланхиллех ҫивӗч ыйтусем те пӑхса тухрӗҫ. Пухӑннисем саккуна пӑсса ӗҫлекенсем пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта 400 яхӑн рейд ирттернӗ. Вӗсенче 2500 суту-илӳ вырӑнне халӑх турттаракана, хваттере тара паракана тата ыттине те тӗрӗсленӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 17 000 ҫын килӗшӳ тумасӑр ӗҫленине тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн вӗсемпе пуринпе те килӗшӳ алӑ пуснӑ. Налук службине тата прокуратурӑна 100 ытла материал ҫитернӗ. Тӗллевлӗ ӗҫленин кӑтартӑвӗ те пур. Хыснана 44 миллион тенкӗ кӗнӗ. Унӑн ҫурри ытларах пайӗ хула хыснине пуянлатнӑ. Шупашкар ертӳлӗхӗ ку ӗҫе малалла та тӑсмаллине, саккуна пӑсакансене ҫийӗнчех тупса палӑртмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӳк уйӑхӗн 21-мӗш 30-мӗшӗсенче черетлӗ фестиваль иртет. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ҫуралнӑранпа 125, Итали композиторӗ Пуччинин ҫуралнӑранпа 160 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ытти ҫулсенче иртнӗ фестивальсенчен кӑҫалхи мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ-ха, малалла кун пирки тӗплӗнрех пӗлтерӗпӗр сире. Итали – опера ҫӗршывӗ. Ку уйӑх вӗҫӗнче Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери фестиваль те кӑҫал итальянла иртет. Уявра палӑртнӑ пур опера та Итали композиторӗсен хайлавӗсем. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сценине унтан килнӗ ӑстасем пуянлатӗҫ. Чӑваш Ене ари шантаракансен ҫӗршывӗнчен виҫӗ дирижер килет. Вӗсем Дон Паскуале тата Отелло оперӑсене ертсе пырӗҫ. Севильский цирюльник оперӑна та Италире хатӗрленӗскере лартаҫҫӗ. Чӑвашсенчен унта оркестрпа хора ҫеҫ явӑҫтараҫҫӗ. Сӑмах май, ку спектакле куракансем яланах кӑмӑллаҫҫӗ, ӑна пӑхма тӗрлӗ регионтан та килме палӑртнине пӗлтерчӗҫ яваплисем. Ахальтен мар Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне Российӑри чи лайӑх фестивальсен йышне кӗртнӗ. Хальхинче куракансем малтанах «Мадам Баттерфляйпа» киленӗҫ. Фестивалӗн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – бассен концерчӗ. Ҫакна пӗлтӗр 21-мӗш ӗмӗрӗн тенорӗ арт-проект куракансене килӗшнипе йӗркеленӗ. Хальхинче хулӑн саспа юрлакансем те куракансене тыткӑнламалла. Проект авторӗ программӑна классикӑсӑр пуҫне Максим Дормидонтович Михайлов репертуарӗнчи халӑх юррисене кӗртнӗ. Концерта Мускаври тӗрлӗ театрта ӗҫлекен юрӑҫсем хӑйсен хитре сассисемпе илем кӳрӗҫ. Яланхиллех фестиваль гала-концертпа вӗҫленет. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сцена ҫинче чи лайӑх арисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Ҫак юнкун ун сцени ҫинче «Юратупа курайманлӑх» ятпа спектакль кӑтартаҫҫӗ. Мускавран килнӗ режиссер чӑваш кураканӗ валли мӗн хатӗрленине Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. J'ai trouvé la paix de l'ange. Je suis pardonné et j'ai su le chanter. De l'ange. Капланса тӑракан юрату юхӑмне йышӑнмасан вӑрах ачашланнӑ ҫырансем те, паллах, нимсӗрех юлаҫҫӗ. Хӑшӗ айӑплӑ? Суккӑр пулнисем е кӗтсе ывӑннисем? Юратупа курайманлӑх тытӑҫӑвӗнче хӑшӗ ҫӗнтерессе никам та мар, ҫынсем хӑйсемех татса параҫҫӗ. Кашни пултарнӑ пек. Тӗнчере тӗрлӗрен кӗнчеле, кашни пурӑнать хӑй йӗркипе. Анчах пурне те пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхтарать пӗр тивлет – юрату. Ташӑ авӑрне ҫакланнӑ артистсем кун пирки сӑмах та, саспалли те ӳкермесӗр, хусканусемпе ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун пек спектакль пирӗн патра пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут 20 ҫул ӗҫлетӗп, кун пекки пулманччӗ-ха. Ку вӑл пӗрремӗшӗ тата иккӗмӗшӗ. Аякран килнӗ ҫын хӑйӗнпе пӗрле вӑл пачах урӑх сывлӑш илсе килет. Пачах ҫӗнӗ юн, ҫӗнӗ курӑм, ҫӗнӗ туйӑм. Ҫавӑнпа та пире те интереслӗ, пирӗн те куҫсем ҫиҫме пуҫлаҫҫӗ, ӗҫлес кӑмӑл ҫуралать. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ кӑна калама пултаратӑп. Владимир Беляйкин чӑвашла пачах пӗлмест. Мускавра ӗҫлесе пурӑнакан режиссер Раҫҫейри вун-вун хулара пулнӑ хыҫҫӑн нарӑс уйӑхӗнчех Чӑваш Енрен йыхрав илсен килеймесӗр тӑрайман. Куншӑн савӑнать кӑна. Ребята, актеры здесь очень трудолюбивые. Кунти актерсем ҫав тери ӗҫчен пулнипе тӗлӗнтерчӗҫ, кӗтменччӗ. Эпӗ сӑнанӑ тӑрӑх вӗсем час-часах яла кайса ҫӳреҫҫӗ. Унта вара ӗҫлемелле. Ӗҫлесси вӗсемшӗн йӑлана кӗнӗ йӗрке пулас. Ӗҫпе пиҫӗхни аван, анчах канупа шайлаштармасан каллех тӗлӗрсе юлма пулать. Юратупа курайманлӑх спектакле чӳкӗн 14-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗнче кӑтартаҫ куракансене. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Яштака пӳ-силлӗ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Спортӑн ҫак тӗсне суйласа илнисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче Раҫҫейри сакӑр ытла спортсмен пулчӗ. Чаршав хыҫӗнче спортсменсем ҫан-ҫурӑмне ҫемҫетеҫҫӗ. Вӗсем хумханни тӳрех сисӗнет. Анчах куракан умне тухсанах вӗсем кун пирки манса вӑй-халне шеллемесӗр тупӑшаҫҫӗ. Хусан, Тольятти, Йошкар-Ола, Челябинск. Тӗрлӗ хуларан килнӗ спортсменсем чӑвашсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн ертӳҫи Оксана Вербина каланӑ тӑрӑх, ачасен 60 проценчӗ ҫак спортпа туслӑ. Пӗчӗкскерсем йышӗнче ҫак хисеп малашне татах та ӳсессе шанать вӑл. Ӑмӑртура шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсем хип-хоп аэробика, степ аэробика, акробатика, рок-н-ролл енӗпе ӑсталӑха тӗрӗслерӗҫ. Эпир Комсомольски районӗнче пурӑнатӑп. Эп аэробикӑна килнӗ, мӗншӗн тесен эп ташлама юратап. Шкулта эпӗ чи хитре ташлаканни. Эпир кунта Sweet Baby ятлӑ командӑпа ҫӗнтерме килнӗ. Ҫӗнтерме килнӗ – ҫӗнтернӗ. Каҫал хӗрӗсем маттур та хӑюллӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ачасен ӳсӗмне тата дисциплинӑна кура хакларӗҫ. Чи хастаррисене парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Пӗр ыраттармасӑрах юсаса хитре шӑл тумалла, сипленме килекен енчӗкне те ытлах ҫӳхетмелле мар. Ҫакна мӗнле тума май килнипе паллаштарчӗҫ те Шупашкарти Зорин тухтӑрӑн шӑл юсас ӑсталӑх академийӗнче. Унта пухӑннисем композитлӑ хатӗрсемпе шӑлсене мӗнле ҫӗнетмеллине вӗренчӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Хитре кулӑ илемлӗ шӑлсенчен те нумай килет. Ӑна тӗрӗс мар юсани, пломбӑна кирлӗ пек лартманни, коронкӑна лайӑх вырнаҫтарманни пурнӑҫра час-часах тӗл пулать. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес, лайӑх тухтӑрсем хатӗрлес тӗллевпе Юрий Зорин тухтӑр стоматологи ӑсталӑхӗн академине йӗркелесе янӑ. Унта тухтӑрсем шӑл юсассинчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашаҫҫӗ. Паянхи кун те пирӗн шӑл сиплекен тухтӑрсем вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Шӑл сиплемелли направлени вӑл медицинӑра, эпӗ шутлатӑп, чи хӑвӑрт шӑвакан направлени. Мӗншӗн тесен кашни кун пирӗн ҫӗнӗ технологи, ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ инструментсем, ҫӗнӗ материалсем рынока илсе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе усӑ курма пирӗн пӗлмелле. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Зорин тухтӑрӑн стоматологи ӑсталӑхӗн академийӗнче тӗрлӗ канашлу, мастер-класс час-час иртет. Катӑлнӑ вырӑна ҫӗнетсе шӑл кӳлепине тӑвассипе пӗтӗм ҫӗршывӗпех лекци вулакан Денис Крутиков палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра шӑл юсаттаракансем керамика конструкцийӗсенчен пӑрӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Малти шӑлсене композитлӑ реставраци тӑвасси паян анлӑ сарӑлнӑ. Шӑла сыхласа хӑварма май килет, ҫитменнине укҫа енчен те ытла ҫыртмасть. Хальхи лекци темине шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑнтарнӑ та. Сӑмах май, вӑл кӑҫал пӗтӗм ҫӗршывра пӗрремӗш хут иртнӗ чи лайӑх стоматолог-реставратор номинацире ҫӗнтернӗ. Денис Крутиков хӑйӗн ӑсталӑхӗпе 3 кун Зорин тухтӑрӑн стоматологи ӑсталӑхӗн академийӗнче шӑл тухтӑрӗсене паллаштарать. Ҫавӑн пек вӗрентӳсене ирттеретпӗр хамӑр тухтӑрсемпе. Тата пирӗн кунта килеҫҫӗ пӗтӗм республикӑри тухтӑрсем тата ытти регионсенчен Мари Эл Республики, Тутарстан Республики, Чӗмпӗр облаҫӗнчен пирӗн вӗренме яланах килеҫҫӗ. Кунта эпир вӗрентетпӗр студентсене, ҫамрӑк тухтӑрсене тата ӗнтӗ малалла хӑйсене аллисене туптас тата мастерствона шайне ӳстерес тухтӑрсене эпир яланах кӗтетпӗр. Дентометра тӑрӑшакан Анастасия Винокур стоматолог-терапевт шӑлсене эстетикӑлла ҫӗнетессипе Раҫҫейри чемпионатра ҫӗнтернӗ. Пӗлӳ илни нихӑҫан та пӑсманнине, вӗрентекен пур чухне вӗренсе юлма тӑрӑшмаллине палӑртать вӑл. Тавракурӑма аталантарса пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр малалла утмалла. Шӑл сиплеме килекен ыйтӑвне шута хурса паха ӗҫ йӗркелемелле. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ те дентометри шӑл тухтӑрӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.